No ces tuaj nrog dab laug no peb caug na. Neb tas neb kwv sawv mus lawm. Hauv tau txaij txeej. Peb ua kuv kas no, peb ua kuv kas xyoo tshiab. Haus mas qheb tshaj plaws cov hlua na. Cov hlua no haus tsis tseg txo kiag li. Mus ceem tawv. Hauv tas neb mus neb os. Hauv tas neb mus neb. Niam yog, dab pis tab lab puv mus no yog. Tab lab puv mus no. Pab me, pab me. Laub laib, laub laib rau ib lub ces laub los mos. Cas laub laib. No ces txog kuv niag txiv wb ntag tes. Koj kwv hau me mas tsaws rau koj no. Mas txeej no. Koj haus koj lub kaum nqig me thiaj sib sab laib. Nim no mas txog yawg, yawg tus tswv tiag. Los tsis luag ntag. Yuav txog tus twg luag ntxhi. Laub ntxiv, laub ntxiv, laub ntxiv, laub ntxiv, kuv twb noj no. Laub ntxiv. No kuv twb noj no. Qheb kawg. Sab loj li. Npias tshaj txawj kuv kas mas. Tsis muaj zog, cas muaj zog tsis muaj. Plaub luag ntxees hau kab ntxiv. Mas laub. Yog laub kuv lub no ces puas koj cas. Koj haus tas koj tseem noj no kom tas tso mas laub mus. Ua li ntawd, haus tas yog tseem noj. Noj kiag no. Yog tab tom laub. Yog no los yus los txog rau dab laug no ntag. Yeej tshuav na, mus nrhiav los yeej laib na, txhob txhawj na. Txog neb, txhob mus tshuav dej qab zib lawm, nqa ob lub hwj los peb saib. Cov koj ntag, cov koj, tsuas nyiam txhob pub xwb. Twb txawj nqa, txawj khuv xim ua. Txhob txeej, txhob pub txeej. Faiv xav txog thaum txawm txawm nplej os tsis laib os. Txawm txawm nplej twb tsis laib os, nqhis ciaj nqhis tua. Hauv muaj ceem tas tas li yog yawg. Laub tas ces rau me ntag. Hej, yog nkawd tsis haus ces tseem npom kua nkawd mos. Peb ces noj no, noj no ces peb no peb qhov noj noj tsis tau lawm, no tab mas haus tau os. Peb tsum no noj noj tsis tau lawm. Lub pem ko qaij zog na. Lub pem ko tsis tau laib, tsis tau laib, lub pem ko tsis qaij tab lub pem ko muaj vais sub. Kho lov los cov. Muab kho kom tiaj zog. Kho kom tiaj zog. Puas ntov. Zaum no yuav kom meej ces tsaws rau nkawd tso mas laub ntxiv. Ob lub ko tsis tau laib, ob lub ko tsis tau laib. Ob lub ko ob tug tom no ua lus tsis meej kiag tsis laib kiag. Tsis laib, tsis laib. Txhob muab txawb txawb hauv. Laib kho. Ko ntag. Zaum no mas neb mas yuav kom laib mas zaum no txhob tsaws khoov los haus tso. Khoov los haus tso. Neb haus tsis tshua tau yuav rau cob ko. Yuav rau cob, tshuav cob, qhov no yog qhov cob ntag mas. Qhov no qhov cob na. Tsuas. Kav tsij haus, kav tsij haus, tsuas tsuas. Muaj ceem txhob nres nres. Paj tag nrho. Thaum txawm nplej ces nqhis npaum cas ces zaum no haus kom nqhis npaum ntawd os. Seb. Seb, seb, seb. Bình tĩnh nha. Cov nej tsis sawv tas lawm, nej tsis sawv tas lawm. Zaum no mas kuv xav mas zaum no mas neb rov qab rau neb rov qab chim los. Tiag no, rau rov qab chim los. Neb rov qab rau ces pib kiag los ces peb haus. Tshav tsis. Noj mov nej sawv tas lawm. Ces peb caug tsis haus tab haus coca lauj. Muab coca ntse mov lauj. Ntse mov lauj, coca ntse mov lauj, peb plaub leeg no tshuav coca peb ntse mov. Cas zoo nkaus ntse rau mov su los. Ob tug pem no tsawg. Ntse mov no. Coca. No ces lawv sawv tas, lawv sawv tas ces tshuav peb plaub tug yij dab laug no, zaum no peb noj mov, mov npaum nkaus no cov yawg. Mov no, tshuav peb plaub tug yij dab laug no mas peb tsuas no mas peb noj tsaus ntuj os.